Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama saya Selamatur Alamianti. Di video kali ini saya ingin berbagi sedikit tips dan trik bahan alami untuk mengobati batuk pada bayi dan anak usia dini. Mari kita simak videonya bersama-sama. Yang pertama, jeruk nipis. Peras jeruk nipis, lalu campurkan pada air hangat dan minumkan pada anak. Vitamin C pada jeruk nipis dipercaya bisa meningkatkan kekebalan pada tubuh anak. Yang kedua, jahe. Rebus 1 siung jahe lalu diamkan air rebusannya hingga hangat. Air tersebut diminumkan pada anak agar meredakan batuknya. Agar rasanya tidak terlalu pedas, Bunda dapat menambahkan madu. Yang ketiga, kencur. Siapkan 1 siung kencur yang sudah dicuci bersih. Parut kencur tersebut dan kemudian tambahkan 2 sendok makan air putih yang sudah dimasak. Aduk hingga rata. Kemudian saring ramuan tersebut dan tambahkan madu 1 sendok makan. Yang keempat, kunyit. Potong kunyit yang sudah dicuci bersih, kemudian rebus dengan air hangat. Beri sedikit madu dan berikan pada anak. Mungkin cukup sekian berbagi tips dan trik bahan alami untuk mengobati batuk pada bayi dan anak usia dini. Semoga bermanfaat. Kurangnya mohon maaf. Wabillahi taufiq walhidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.